25 August, 25 August, añárar 25 August, 9 October, 3 June. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya News Arkan TV torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onárar muúntu kessú hotá hoibálla házir óiyi. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Aziya añár báiyaindóre, añárar bóinaindóre, zedún niki kuna kuna añárar Rohingya báiyain bóinain asé, edún beggúnoré e hotágan hoiyúm. Añára 25 August aiyér muúntu, aziya Augustor 14 tarík óigiyoi goi. Tóile 25 August aiyér, añára 25 August falon goijjúm. Boóut zone boóut dhoilla torika loiyóre 25 August manibóu, kúci aci zahér goríbou, ferecani zahér goríbou. Boóut dhoilla boóut dhoilla dhimán ókkol dóríbou, fottí ekzone dhimán ókkol dóríbou. Añára ó báiyain ekkán hotá mone rakí diyum, foila cúrut. Aziya añára e Rohingya buli hoi 25 August faiyí de, Rohingya buli hoiyí de tálla, añára kolma foijjí de tálla, beci deri óite lóti añára zulúm hái aiyír. Entú zulúmottún nezat faibólla ar zulúmottú basibólla buli añárare ze maincé ham cíkaiyé, ze manúiccúaye añárare íbar aramiyot félai, íbar kúcir zindigi félai, íbar maa baf félai, adoror bou félai, adoror bou fuain félai, beggún tiyag goríyoré, Allar rastar mazé neeliyóre, Rohingya koume duk fadde yíanolla buli Arkanor zobinor mazé gólai añárare ze ham cíkaiyé, ham yían añára zibonot noforáiyum. E ham yíanoré añára honó hálotor mazé noforáiyum. Añárare ziyán niki cíkaiyé, maramari cíkaiyé, hátiyar dóra cíkaiyé, siyasot cíkaiyé, nam dóra cíkaiyé, Arkanor zobinot yíanor okat añára noforáiyum. Añára zodi foráidde zodi óile, forái felidde zodi óile, añára Allar hañsé zuab di nofaijjum. Ze manúiccúa aziya añárálla buli Bangladecór ziyólhánar mazé hodún sáti ókkol loi, hodún membor ókkol loi fori roiyé. Hontarálla fori roiyé dé, cúde añára Rohingya koumolla buli fori roiyé dé. Yíanolla buli añára Rohingya báiyaindóre, añára Rohingya bóinaindóre, onorá ziín niki dhimán dóriba, ziín niki aiccá ókkol dóriba, ziín niki hotá hoibá, hotár matá matá añárar Abu Ammar Junonir Moulana Mustak sáb ar éçe fúañti zedún niki Arkan Rohingya Salvation Armyr komandar ókkol asé Bangladecór ziyólhánat, iín beggúnor añára mukti saibólla rikuwec goijjum. Bangladecór hañsé añára rikuwec goijjum de, añárar don, añárar manik, añárar lidar íbare mukti do, ar íbar fúañti, ziín niki fúañti fúañti, age óite, fisé óite, zedún niki Arkan Rohingya Salvation Armyr komandar ókkol, fouji ókkol asé Bangladecór ziyólhánat, añára yián fottí thaimor mazé, fottí ekkán abasor mazé añára yiánoré dóri rakí. Añára zodi yián zodi dóridde zodi óile, óite fare añárar uore hámaka Allar rahámotor nozore saiyóre tará añárare honó ekkán gorí dibo. Ar añára duniyar kuna kuna, zodi duniyar kuna kunattún añára Rohingya koumolla lidar tuli dile, lidar banai dile, lidar íin loi añárattú ham noóibo, cúde añára abas di faijjum, lidar ókkole abas di faribó, hotá hoi faribó, iín gorí faribó de. Mairor juab mairot diyóre, hotár juab hotá diyóre, malor juab male diyóre, éngoríyóre añárar decóre hásil gorá foribó. Onorá dehór to, Mok adde Bormaye hondilla plan program loiyóre Rohingya koumore hótom goittó saiyé hoódde. Ar Rohingya koumore hótom gorí nofariyóre ódode bifat ói giyé goi. Ítara Mog adde Borma, tará tará bifat boni giyé goi. Ín hone fare de? Allaye fare de. Ítara ze surot goijjíl, e surot loiyóre Rohingya koumore Arkanor zobinottú keliyar gorí hótom goríbolla endilla gorí gíl de. Ar Rohingya koumor bútore, dec bidecor bútore, ar bútore baáre, zedún niki Rohingya koum asó, inor bútore kessú filluk ókkol tái giyé goi de, onoráre e hotágan hoiyúm. Allar waste gom ói zogói, gom óite foicá nolage, ar gom óile Allar hañsé juab di fare, Allar hañsé ekkán nejat fa. Bála hamor juab fa. Ar bála hamor ekkán notija mile. Toi yíanolla bóli añára onorá Yahudi Nosarar Mog Bormar ejen kuwalaiyóre honó zagattún ham nogoríyum. Allar waste. Zodi Rohingya koumor ador, muhábbot, doiya maiya zodi tákile, añára Rohingya koumor maiyafuain, morotfuain, hoóñtte loti zulumor cíkar óiye dé onorá hoói faro. Ar zodi onorá hoói fari baade yó zodi ehóno Mogorore borosa raikká hoilé, Bormarore borosa raikká hoilé, onorá becá-becí duror tolar mazé. Onorá zodi duror tolat nofoittó mone hoilé, onoráttu zodi bála hamor fólafol loitó mone hoilé, onoráttu zodi Allar hañsé juab dito mone hoilé, onoráttun Mog adde Bormar fúañti miliyóre, ejen kuwalaiyóre, Rohingya koumore dúha nodibálla, yíanor mazé onorá dilor mazé táa foribó. Onorá zodi dúha doódde zodi óile, Rohingya koumore dhoilla bodhoilla hotábattára hoi dúha doódde zodi óile, onorá hodún Rohingya koum ziín niki salak sutur asé, iíne onoráre nosáribó. Ziín niki bekuf ókkol asé, ítara onorár hotá fúniyóre ódode onorár hotárore fal maribó. Endilla asé bekuf manúic ókkol onorár fúañti milibó de, onorár fúañti onorár hotá ma taik dibó de, endilla manúic ókkol añára sóge dekír ham gorédde. Mogor házaror mazé ezzon, cótor mazé ezzon, endilla manúic loiyóre kessú gorí nofaré, surotorore añára edduror mazé taráre yó sát diyóre rakkí. Muúntu aiyédde thaimor mazé yó zodi onorá zodi endilla Mog adde Bormar uore acá goríyore onorá arekzonoré dúha doódde zodi óile, onoráre yó ze ziyán fa yíanor mazé nosáribó zodi fáñci ailé. Yián hotá mone rakí diyó mor bái ain. Allar waste añára hane fúnir ar sóge dekír. Áñçir boiyír dhoilla bodhoilla zaga ma zai, éçe añára dhoilla bodhoilla hórkot ókkol dekír. Mogor cótor ma ezzon, házar ma ezzon, iínne hone kessú ham goríyore thái nofaibó de tolla, añára iínoré eri di rakkí. Tóile mor bái ain, eén acá nogoijjó de, añára Mogor loi, Mogore sát dile añára cánti faiyum. Bormare sát dile añára cánti faiyum. Eén uggúa honó lidar kólodde iíne dilor mazé nuaníba. Honó murubbi kólodde iíne monor mazé nuaníba. Kiyólla hoi faro na? Iín hákiki hotá hoóidde. Añáráre Mog adde Bormaye hodhoilla gorí Arkanor zobinottú háñzaitó saiyé hoilé, yían onorá ziíne niki elómdar ókkol asó, ar murubbiyana gorí aiccó, cúruttu óite akeri foijjonto. Nam dóri hoó noforé. Onorá becók zano de éçe bútore. Becók onorá zano de éçe bútore. Onoráre goijjé, onoráre goijjé de tolla añára duk faiyí de. Onoráre goijjé de yían onoráttu dilor mazé raká foribó. Añáráre hodhoilla goríyore Rohingya koumore háñzaito saiyé de. Háñzai félaiyé. Rohingya koumore háñzai félaiyé. Mogor duiyán tinnán ziníc háñzai no fare de yíanolla bóli, aziya Rohingya koum Arkanor zobinor mazé aiz foijjonto asé de, nam dóri faredde, aziya Rohingya koum hátiyar dóri thíki faijjé de. Tóile duiyán tinnán zinis Mog adde Bormaye kiyá zai no fare de. Ek lomboror mazé Rohingyar nam yián azai feli no fare Mog koume, Borma koum. Dui lomboror mazé Rohingyaye hókumot goijjé de, Rohingyaye baccáigiri goijjé de, Rohingyar montiri ókkol accíl de, Rohingyar fodán ókkol accíl de, inor Talibanore azai no fare. Inor fothó gairare azai feli no fare. Duniyair muúntu uçí aigiyé goi Rohingya koume hotókkal foijjonto hókumot goijjíl de, ar Rohingya koume hotókkal foijjonto azadi fail de. Iín duniyair muúntu uçí aiccé de tolla bóli, añára onoráre ehón foijjonto azai no fare de, ar noóile bout kucíc gorí saiyé Rohingya koumore azai felibolla. Añára yíanolla bóli, meherbani gorí Allar waste, Allar waste añára zedún naki murubbi ókkol, dhaidhawar ókkol así, iínettún siyasot goróiya siyasot goró, politikel goróiya politikel goró, dec bidecor mazé duñroiya duñro, ek rastar uore, ek rastar uore añára hátiyar dóijjum, añára mariyum, moriyum, dec loiyum. Añárar dec añára loiyum, añárar hók añára loiyum. Yíanor uore ummed rakíyore, lidar boniyore, onora dec bidecor mazé duñro, abas tulo, ham goró. Ham no goríbolla honíkka no hoór. Onora fottí ekzonore lagibó, Rohingyar nam zedún naki asé, fordon fordonore, fottí ekzonore, fua gura, sóñço gura, iín beggúnore Rohingya koumottú ódode zattú zare lagibó, tattú tare lagibó. Ekzonor uddúa, ekzonor hotá uddúa bekar no zaibó Rohingya koum. Ham yían. Yíanolla bóli añára fottí uggúa Rohingyattún abas tula foribó de, añára hátiyar dóri hámaka Allaye zodi añáráre zodi luwa faile, añárar musolmanor kanun mozin añára azadi loiyum Yahudi Nasarattú. Endilla hoi fottí ekzone e 25 August ibár mazé hámaka abas tuliba. Allar waste. Zodi faro de zodi óile, no faro de zodi óile, munafek boni no zaiyó, to onora nizamot tákiyore dhoilla bodhoilla horkot ókkol tuli no do, no hoiyó. Yíanor mazé onora murubbi ókkolore fottí ekzonore añár torfóttu aros. Allar waste fottí ekzone añárattún lidar, moidanor lidar Abu Ammar Junanire lagibó. Baáror lidar añárar murubbi ókkol ziín naki hotábattára zane, cíkkoto, rastagát sine, manúiczon sine, tarare lagibó. Añára fottí ekzonottú fottí ekzonore muhábbot gorá foribó, ar fottí zonore accept gorá foribó. Iín zodi añára zodi cíki faridde zodi óile, añára zodi iín zodi mani faridde zodi óile, añára ekzonor hotá ekzone fúni faridde zodi óile, incállahu taala añára hámaka kamiyabit tákiyum, kamiyabit zaiyum. Tóile onoráre añí eddúr loi céc goijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla becá beci cúkuriya. Ar muúntu noya noya bidiyó ókkol saité mone óile añárar cenelore